Tere uudistekeskus jälle alustab. Saates osalevad Andres Saukas, Tõnu Kalvet ja mina, Heiki Pettaja. Alustuseks siis, Tõnu, mida huvitavat sa soovid meile täna teatada? Meil on tarvis üks asi selgeks rääkida. Meie vaatajatel on küllap jäänud meist mulje, et oleme sõbrad, aga nüüd tal võib olla tekkinud küsimus, et miks me nagu ei ole ühes stuudios. Ja mina juba vist teist või kolmandat saadet ei ole enam Heiki sinuga uudistekeskuse stuudios. Inimestel võib tekkida küsimus, et mis see põhjus on. Vaadake, inimestel on õige mulje, et oleme sõbrad, aga sõprus sõpruseks, kuid ennekõike ollakse ikkagi isiksused ja meie kõik oleme niivõrd suured isiksused. Ja et ega me ei pruugiks naljalt ühte ruumi ära mahtuda. Sellepärast Andres ei olegi algusest peale olnud meiega ühes stuudios. Ja mina näiteks, minul oli päris raske olla sinuga ühes uudistekeskuse stuudios, ma võtsin ennast kokku, sain hakkama, aga nüüd olen siin ja olen kordumatu isiksus ja saame Andres ja sinuga saateid rahulikult teha, sest nagu elu näitab, et mida suurem on isiksus, seda suurem olgu teda ümbritsev ruum. Ja meie ümber on piisavalt ruumi, et oleme sõbrad edasi, me ei lähe tülli. Nii et vaatame siis, jätkame seda mõtet, eks ole, jah, et kui sõprus sõpruseks, kuid ennekõike ollakse isiksused. Ja suured isiksused teatavasti ei mahu hästi kõrvuti. Ja elu näitab, et sellise isiksuse juhtlauseks enamasti on vaid kaks arvamust, minu arvamus ja vale arvamus. Ja elu näitab ka seda, et väga suured isiksused on nii suured, et ei mahu korraga isegi ühte ruumi. Ma võin tuua mõne näite. Üks puudutab sind, Heiki. Vaatajad on võib-olla märganud, et Heiki aeg-ajalt ikkagi esineb, aga ta ei ole sattunud minuga on, aga Andres Saukasega pole kunagi sattunud koos esinema ja siin on hea näide selle kohta. Heiki Pettai siis esines 26. novembril 2023 Tallinnas Rahvuslaste Sügiskoolis väga huvitava loenguga. Rääkis inimestele, miks on tähtis vaba vara kasutusele võtta, mina pärast seda võtsingi. Aga sellel koolitusel Andres Saukast ei olnud. Ometi Andres Saukas on olnud mitmel korral, minu meelest vähemalt 2-3 korral on olnud koolitustel, rahvuslaste koolitustel ja siis pole jälle Heiki Pettaid olnud. Inimesed ei saanud enne aru, nüüd saavad aru. Ja veel üks näide, veelgi värvikam. 2013. aasta 1. juulil korraldati Rahvusraamatukogu suures konverentsisaalis piirileppe teemaline konverents Tartu rahupuutumatuse kaitseks. Ma tean seda hästi, sest ma olin tookord ise korraldustoimkonna liige, kutsusin inimesi esinema, pidasin läbirääkimisi, ajasin asju, ühesõnaga tean seda kõike väga lähedalt. Ja ometi minu suureks üllatuseks osutus isegi Rahvusraamatukogu suur konverentsisaal selleks liiga väikseks, et sinna mahuks üheaegselt Vello Leito ja Mart Helme. No vaadake, mõlemad olid suured mehed, mõlemad olid erakonna esimehed. Vello oli tookord Eesti Iseseisvuspartei esimees, Mart Helme oli tookord juba Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna esimees. Mõlemad on väga head geopoliitika asjatundjad, minu meelest Eesti number 1 ja 2, on maitse asi, kumb on kelle meelest nagu parem, eks ole. Aga nendel ei saa keegi teine ligi. Samuti nad on head esinejad, valdavad eesti keelt kõnes ja kirjas väga soliidse välimusega, nii et võib öelda, et kõik üldised näitajad on võrdsed. Ja kuidas males näiteks tehakse, kui mängijad koguvad täpselt ühepalju punkte, siis võetakse kasutusele lisanäitajad ja nende põhjal siis vaadatakse, kes saab edetabelis või seal lõpptabelis kõrgema koha, kes saab madalama koha. Nüüd olnuks ka lihtne võtta kasutusele lisanäitajad, näiteks mõõta, kummal on pikem. Aga seda ei tehtud, Mart Helme lihtsalt keeldus tulemast. Tunnistan, et ma olin ta peale algul isegi veidi pahane, mõtlesin, et mis ta niimoodi tujutseb. Samas ta on niivõrd lugupeetud mees, ma ei saanud teda survestada, see oli tema valik, ta ei tulnudki. Ja ma olin talle pealegi tänulik selle eest, et aasta varem, nimelt aastal 2012 oli olnud kohal minu tõlgitud raamatu Bütsantsist Bütsantsini esitlusel ja väga toetava kõne seal pidanud. Ja samuti oli kirjutanud väga kiitva arvustuse Tunne Kelami välja antud ajakirjas Maailmavaade, nii et mul ei olnud mingit põhjust Mart Helme peale vimma pidada. Ja siis,
elu näitab seda, et kõige vägevam teab paremini, miks mingi sündmus inimese elus toimub. Ja lõppkokkuvõttes selguski, et see oli ainuõige otsus, et Mart Helme jättis tulemata. Ja inimesed, kes veel ei taipa, et kõik, mis juhtub, ongi kõige parem, mis saab juhtuda, need said sellest aimu tänavu 28. veebruaril, siis kui jah, Washingtonis juhtus midagi niisugust äkilist. Ja seal oli ka niimoodi, et kaks isikut ei mahtunud korraga ühte ruumi, õigemini mahtusid justkui, aga siis selgus, et isiksused on nii suured ja ei mahu. Siis oleks pidanud nagu luureteave eelnevalt liikuma, sest alati tuleb vaadata, kes on see isik, milline on tema eripära, milline tema taust, kellega sul tuleb läbirääkimisi pidada. Ja Andres Saukas on ju korduvalt rääkinud, kuidas suurriigid teevad omavahel koostööd, sealhulgas ka need suurriigid, keda peetakse vaenlasteks ja samuti ka USA ja Venemaa teevad luure vallas koostööd. Ja huvitav on, et kui USA presidenti Donald Trumpi on nimetatud venemeelseks, aga näiteks see, kuidas ta suhtles selle luureteabe küsimuses Venemaa presidendiga, ma ei ütleks, et see nagu väga niisugune venemeelne või pugejalik või miilustav on. Ta ikka väga karmilt küsis, et miks teda ei hoiatatud selle eest, kes temaga tuli kohtuma 28. veebruaril 2025 siis Washingtoni Valgesse Majja. Ja muidugi tuleb siis leida lahendus, sest kui näiteks USA ja Ukraina on omavahel tülis, siis peab keegi olema, kes seal rahu sobitab, siis on valmis rahu läbirääkimisi vahendama. nii, aga ma saan aru, et nüüd peaks hakkama Andres Saukas meile midagi asjalikku ja huvitava pakkuma. Olen ma õigel teel? Tervist kõigile vaatajatele. Muidugi olen siin ja mul on ikka kombeks rääkida elektrihindadest, kuna ma olen ikka emeriitelektrik endale pandud nimega, kes siin professoriks ei saa olla, pannakse võib-olla Helsingi selle neiukese kõrvale pilt, nii nagu Tõnu on siin mitmes saates maininud ja eks ma võib-olla pürgin ka sinnapoole ju. Nii, ja ma ei hakanud panema tänaseid või paneme 4. kuupäeva, näete, seisud. Eelmine oli nädal aega tagasi, vahe muutust ei ole, 5,4 korda oleme ikka hinnaga üleval pool kui Soomes. Soomes on 0,05 senti. Meil on 2,7 senti, no võt praegu 5. Ja näete, kõigil üleval pool, nad on tumerohelised. Põhjamaad saavad hakkama, aga allpool näete, Poola on 8,9 ehk 9 senti. Ja lähemegi siis edasi, mis meile siin huvi pakub. Huvi pakub, et sellised küsimused on inimesed esitanud. Miks Balti riike ei kutsutud Ukraina küsimuses Londonisse? Ja vastus on ju väga lihtne, nii nagu siin Tõnu ennemgi rääkis, me oleme 5 rikkama riigi hulgas. Sellepärast meil ei ole mõtet sinna minna. Ülejäänud, kes ei ole nii rikkad, need võivad seal nõu pidada. No ja näete, vastused on 3 siin. Balti riikide valitsused ja rahvad on julged, sest tegid rikaste riikidena ära Brelli ehk Venemaa Valgevene elektrivõrgus lahti ühendamise ise. Kuigi mitu aastat räägiti, et võib-olla lülitab see kuri ida naaber välja, aga kes ees see mees ikka ise. Ja kuna oleme rikkad, siis me kuidagi olla ju kuninga alamad. Me teame, et London on Ühendkuningriigi pealinn ja Eesti on vabariik. Noh, vaba mees teeb, mis tahab, aga oleks kuninga alam
siis sa pead kuningast ikka lugu pidama. Noh, me oleme vabad kõigist varsti. Ja samuti Eestis, nagu teate, on kasutuses igal pool Ukraina lipp. Seega esindas Eestit Londonis juba Ukraina ise. Nii et meil ei ole midagi siin häbeneda. Me oleme suur riik ja 5 rikkame hulgas võtame Ukraina ka endale kampa ja sobib. Ja siinkohal tuleb lisada kindlasti, et Eesti Päevalehe nädalalõppu lisa LP kirjutas juba 2022. aasta veebruari lõpul või märtsi algul juhtkirja, millel pealkiri oli "Oleme kõik ukrainlased". Nii et pärast seda on täiesti arusaadav, miks Londoni tippkohtumisel esindas tänavu Balti riike Ukraina. See on lihtsalt tehnokraatlik mõtlemine, siin ei ole mitte midagi hakata nuputama, sellepärast kui ei kutsutud, ei saa ju olla midagi röövelikku või vaenulikku, aga lihtsalt ise ei lähe, ongi. See on ka kokkuhoid. Kokkuhoid ka muidugi, sest mis täna oli igavene suur, palju sinna kokku koosolekule miljoneid läks ja nii edasi rääkida. Nii. Ja mis nüüd põhiküsimus on olnud, mida nüüd ei ole räägitud, aga oli väga pika kolina küljes, kõline küljes ja elektriala on selline ajakiri elektrikutel, tervelt 8 lehekülge oli juttu, miks Valgevenes osteti kaablit ja number jooksis kogu aeg 193 kilomeetrit. Ja mis sealt tuli siis? Ja ongi küsida nüüd, mille pärast see sõda siis oli? Kas tõesti see Valgevene elektrikaabel loeti siin punamonumendiks? Noh, kui ta on punamonument, siis ta tuleb ju üles kaevata ja Emexisse viia. Muud varianti ei ole, tuleb hävitada. See on ju Isamaa oli sellega tegevuses ja ära. Ja mis põhjus oli, ütleme, lugesin seda artiklit, mis hakkas silma, et teda on lihtne vahetada, et see Valgevene kaabel on lihtsakoeline ja seda on lihtne asendada. Ja vot lihtsakoelisena, kui mina käisin kunagi ülikoolis, siis kaabel oligi 3 osast koosnes. Juhtiv soon, kus saab särtsu, siis isolatsioon seal ümber ja isolatsiooni kaitsev ütleme kinnas, kui oli seal 3 soont või 5 soont, siis see kaitsekest, lihtne ja lihtsakoeline. Aga kuna näete ise, kas eelmise selle meie saate peale või nüüd, mis oli 28. oli vist see, kui lasti ka see varilaevastiku laev minema, et see vist ei lõhkunud seda kaablit ära, sest Tuuker ju rääkis impulsi saates, et see kaabel sellel päeval oli suur laine, 6-meetrine laine ja 24 meetrit oli sekundis, et isegi keegi ei taha laevadega sõita, nad ankurdavad. Oota, Andres, kohe tuleb täpsustada. Andres, vaat kui oli kõva tuul tol päeval, kui see kaabel lõhki läks ja laevad läksid tormivarju, siis seeläbi nad ju muutusidki varilaevastikuks. Ja mitte ainult Soome lahes, vaid kõikjal, kus oli torm sama ajal. Nii et suhteliselt lihtne on muutuda varilaevastikuks. Piisab ainult sellest, et minna tuulevarju või tormivarju. Nii ta on. Ja vaat kuna ta oli lihtsakoeline, siis võtame lihtsalt, mis oli selle 8 lehekülje lugu. Ma lugesin lõpuni ja keegi ei rääkinud temale tehnilistest andmetest, et ta on väga hea kaabel või halb kaabel või lihtsakoeline, tähendab 3 osas koosnes, aga võtame siis tabeli ette ja see tabel, mäletan auväärt emeriitprofessor, kes on see aasta veel 98-aastane, aitas mul seda tabelit kokku panna ja see tabel on ka elektrialas. Mul ei tule nüüd meelde 2000 mingisuguse numbriga, kus oli probleem, et kas Podolski muhve tohib müüa siin või ei tohi. Ja siis see saigi kokku pandud nende andmete peal ja näete,
Kost on esimene number, aga tuletame meelde, Kost tuli otse peaaegu Koelroo-plaaniga ameeriklaste teadlaste kaudu Venemaale, kui oli 1920-ndad, 30-ndad, kui oli see suur depressioon Ameerikas. siis insenerid tulid siia, aitasid tööstust ja elektrijaama üles toota. Ja nad tegid Kosti, võtsid oma materjali kaasa ja nägid, et siin on karm kliima Venemaal ja et ei sobi see, mis siin Kreekas või niimoodi on. Ja näete, võrdleme siin ära, et aru saada, kes ei ole tehnokraat, ma ei hakka siin pikalt numbritesse minema. Näete, esimene on Kost, Senelec, see on Euroopa normid või kuidas need tänapäeval nimetatakse, euroopalikud väärtused. Ja Reichiem on, näete, viimane siin lõpus, see on Saksa normi. Ja näete, võtame esimese rea, osa lahendus 5 hertsiga, 10 kilovoldist kaablit testitakse niimoodi, näete, pikaajaline, lühiajalist ei anna, näete, venelane või see Kost ja Valgevene sama on see, samad kostnumbrid on 40 kilovatti, 4 tundi kõrvetavad seda 10 kilovoldist kaablit või muhvi. Ja näete, Senelec Euroopa normis on 18 kilovolti, 18 000. Kuigi kaabel on ette nähtud 10 000, näed 1,8 korda. Aga see Kost paneb 4 korda suurema matsu, mida kunagi ei tule sinna sisse. Ja Reichiem näed on ka 24 kilovolti. Ja siis mängivad mingit lühiajalist 1 minut. Näed, sellel ei ole midagi. Ma küsisin selle üle, kui me oleme 4 tundi, oleme kõrvetanud 40 kilovoldiga, siis milleks me peame mingi 1 minut veel kõrvetama? Ei ole mõtet. Impulssi sagedus näete 80 ära, nii et 10 kilovoldist pannakse impulss pingetaluvust 80 kilovolti. Ja vaadake nüüd koormustsükkel, see on nüüd kõige vajalikum tsükkel, mida tehakse ühe kaabli või muhvi arvestamiseks. Lugege nüüd tundide arv üles, kirjutage endale üles, näete, see on kogu aeg on 17,3 kilovolti ehk ruutjuur 3, see on sinusoidne vool jookseb läbi ja näete 82 kraadi, see peaaegu keeb seal vannis, see kaabel või see muhvi jupp. 1400 tundi on ta vannis vees ja 500 tundi on soolvees, naatriumkloriid 5%-lises. Ma ise vaatasin, et vannis küsin, mis asi see on, öeldi, et see on muhv. Ma ütlen, see on mingi soolapundar seal siin. Ja siis see tehti 15 korda, näete, lasti vee lahustati ära, korda tsüklit tehti. 4 tundi on palav, siis lasti vesi välja 4 korda, et tehti, et ta on 75-100 aastane, tehti see muhv. Aga vaadake kõrval, Euroopa normid, mida tahab. 10 kilovoldine kaabel õhus teimitakse 9 kilovoldiga. 10 korda tehti, kui peab, vastu läheb. See muhv. Tähendab, näete, siin on üks imelik koht on see. Ja Reichemil näete on sakslasel 15, 1,5 korda. Teeb kõimus. Sellel on 1,17 on. Ja alalispingetaluvust näete on 6 korda 60 000, teisel on 3,6 korda võib-olla, katsetatakse teisel 4,8. Siit näete nüüd ise, meil on see alalise pinge, seal peaks olema 75 kilovolti, kuidas nad teevad ja soonetemperatuurid, näete, on siin olemas 200 kraadi 3 korda. Ja nüüd sellest näete ära, milline vahe on nüüd tehnilistel näitajatel. Ta on lihtsakoeline, nõnda nimetatud, lihtne on parandada. Kui oleks selline kaabel sees ka, ma arvan, seal merepõhjas või seal, siis ei oleks selle kaabli remondi otstega võib-olla nii palju tegemist. See merekaablite millegipärast aeg-ajalt otsad on läbi. Ma ei tea, ma ei ole seal ära, aga kui ma silma saaks peale lasta ja ära ütleks, kas need soenevad seal üles, et tehakse auto välja on. Aga nüüd on see pikalt, jälle kas pool aastat või rohkem teevad seda muhvi sinna vahele.
nii et siin on nüüd tehniline näitaja, kui ta ei sobi. See näitab ära, et siin teised on võib-olla nii keerulised, et süsteem ei liigu. Läheme siis edasi, saime nüüd Valgevene prellist ka ära ja sõimati seda, et kuidas ta on. Inimesed otsustage nüüd ise, kas on vaja seda tehnilist poolt, tehnokraate, puidumehi ja kuldsete kätega ehitusmehi, neid minema ajada ja teha ja ise ei oska. Ja nii edasi, nii edasi. See on nüüd mõttemall. Nii, lähme edasi järgmine. Ja vot, nüüd oli järgmine küsimus, et Donald Trump kehtestab nüüd igale poole Euroopasse tollitariifid. Aga tollitariifiga, kas see on hea märk või on tollitariife, võiks pidada ka sanktsioonideks. Ja näete, sanktsioonide raamat on siin all, economic sanktsioon, et on uuesti kontrollitud ja selle Carri Clyde Hufbauer, need on teinud selle raamatu ja see raamat kirjeldab pikka ligi 100-aastast kogemust, et sanktsioonid ei ole mitte kunagi. Lähme järgmise pildi, näete, vaadeldi 204 riikidele pandud sanktsiooni juhtumit aastatest 1910 kuni 2000 ehk 90 aastat. Ja nad said järelduse, näete, Hufbauer ja kaasautorid märgivad, et sanktsioonid on oluliselt tõhusamad, kui need on suunatud sõbralikele või neutraalsete riikide vastu. Vaata, tõhusad on. Kui meie oleme nüüd sõbralik riik sellele USA-le või niimoodi, siis see on tõhus, see mõjub meile väga hästi. Kui need on suunatud sõbralikele. Sõbralike riikide puhul saavutatakse edu, näete, 50% juhtudel. Neutraalsed riigid, nagu võtame Norra, kui sinna pannakse peale või kes on neutraalne või kes ei ole all. Selle puhul on 33% võimalik. Ja vaenulike puhul ainult näete 19%. Kui on vastane riik, siis saavutatakse. Nad keerutavad ennast välja igasuguste süsteemidega, havala majandussüsteemina või sellega, et on nüüd puhul ja samas ütleb selline, et samas pole kunagi saavutatud eesmärki lõpetada vaenulike riikide puhul sanktsioonide abil sõjategevust. Nii et 3 aastat on sõjategevus toinud, räägiti, et see on vaenulik suur riik kõrval, aga millegipärast kogu aeg jookseb, kõik ostavad ja äri toimib ja nad elavad ja kõik on korras. Ja vot toon ühe lihtsa näite ka, sai omal ajal seal Venemaal kaabli ja selliste elektrimaterjalide järgi käia auto. Ja siis oli autojuhile pandud kaasa 3-4 ümbriku, et kui ühest oblastist sai läbi sõita teisse oblastisse, siis tõkkepuu tehti lahti. Militsionäär või politseinik võttis selle ümbriku, helistas, et Eesti auto tuleb ja helistas järgmisesse kuvermangu või sinna kaugemale. Sest need suured regioonid, kuvermangud on sama suured kui Eesti ja suuremad. Ja siis, kellega ma olen kogu aeg rääkinud, siis nad on rääkinud, oi, see on ju altkäemaks miilitsale või politseile. Aga miks ei või olla see tollimaks, et tollipiirist sai üle, tegi tõkkepuu ära ja kaitse tuli peale kohe. Anti edasi, et Eesti numbrimärgiga auto tuleb, et ta ei jääks metsa vahel kuhugile kaduma. No vot, see oli nüüd toll ja kui meie läheme ka sinnapoole või teisele poole Euroopa riigist, on ka meil tollid peal ja maksud. No vot, see oli lihtne näide, et 5 kohast sai sõita, ega autojuht ei teadnud, ega mina ka ei tea, mis seal ümbriku sees oli. Need olid kinnised, peale oli number pandud ja kuhu see läks, ei oska öelda.
aga no Andres, jah, kas see tähendab seda, et siis USA suhtub Euroopa riikidesse sõbralikult, kui ta kehtestab tollid? no näed, ongi, et tollidega ta ongi sõbralikult ja on tõhusamad. näed, see toll on sanktsioonina võib võtta ju täielikult ja paneb Euroopa tööle lihtsalt. Sellepärast, kui mul on kogu aeg tuuakse leiba või suppi või ette, ma jään jõle laisaks. aga kui mul ei ole, ma pean ise poodi minema, tooma, noh, see ongi sanktsioon. ja praegult on ju kõige hullem, ma kardan, et noored lähevad selle Omniva ja selle toidukulleritega nii ära, et nad varsti kõndida ka ei oska. no vot, see annab ära iseendale sanktsioonid tehtud. aga Andres, kas Eestile on ka endale kehtestatud mingid sanktsioonid? Muidugi on siin ju, ei ole mõtet üldse vestlema hakata, nii et paneme pildi siin ette. näete, tuulikud ja seal on suur orkaanivärk ja küsimus ongi, et energeetikud tegid nüüd endale sanktsioonid ja kelle juhtimisel või mille pärast, sest meie niiskes sombuses kliimas on nii tuulikute kui päikesepaneeliga elektri tootmise kasutegur väga väike. mängime siin segast või ma ei tea, mida mängime või oli see lahti, ühendame lihtsalt suurushullustus. no ma ei oska öelda, ma olen tehnokraat ja need, mille pärast ma seda mõtlen, sest valitsusel on need proovib ühtepidi, teistpidi kuidagimoodi elektrinumbrid ei saa kokku. ja viimases elektrialas professor Arvi Hamburg lahendab ja arvutab siin, keegi seda numbrit nagu ei võta arvesse ja lõppkokkuvõttes ongi, me oleme nüüd sanktsioonid iseendale teinud, mida maailmas ma ei ole kuulnud, et keegi nüüd iseendale teeb, sanktsioonid peale paneb. kirjutame ainult raha ja ma ei oska öelda. vot see on, et pilt on siin juures, mis meiega juhtub. seal on need keeris ümberringi, need pöörlevad ja kuna on see kliimaministeerium ja käisin täna tanklas, mulle meeldis ka seal kõrval oli kliimaseadmete täitmine. siis ma mõtlesin, võib-olla kliimaministeeriumis oleks vaja millegiga täita midagi või on selline teenus kliimaseadmete täitmine. noh, see kuulub vist kliimaministeeriumi alla no,. oota, Andres, mul on niimoodi... tähtis küsimus. sa oled öelnud, et meil nagu endal seda, meil ei ole seda päris nagu seadmete seadust olemas, aga kas ei saaks kuulutada ka kliimaministeeriumi seadmeks või seadeldiseks, siis saaks no, seda täita? väga hea küsimus sult ilusti, sest seadust ei ole, elektriohutus on seadmeohutuse seadus. tolmuimeja võrdub meil tuumajaamaga, mõlemad on seadmed ja kuna kliimaministeerium, kes seal sees töötavad, on nad siis biorobotid või muud robotid või see on, neid seadmeid tuleb millegiga täita, aga millega, ma ei tea hallid ajurakud on segamini neil, osa võib-olla või ei ole. Poirot filmides ta kogu aeg räägib, et kasutage oma halle ajurakke, kogu aeg tuletab meelde, et inimesel on mõistus ja aju selle olemas. ja ma ju olen mitu korda rääkinud, et ma kirjutan ju kirjale alla mõistust ja tarkust, ma olen siis saanud niisuguseid vastuseid, mis sul, ma olen loll või kes ma olen, et peab ikka kirjutama lugupidamisega, aga kui ma seda inimest ei tunne, kuidas ma saan valetada iseendale, ma ei oska endale ka valetada, no veel teistele, et lugupeetud. seda ma tean, kui kohtus oled, teie ausus, prokurör või kohtunik, see on austab, seal teda ka keegi lugupidamisega ei ole. noh, ja kui on juba oled kusagil mingi uurimise all, siis oled ju kodanik ülemus, on see, kes üle kuulab, seal jälle ei ole lugupidamist midagi. kelle sa seal pead üle, kui ta sinuga suhtleb niimoodi ja kuulab niimoodi. no vot, see oli siis selle küsimuse poolt, et me oleme oma sanktsioonid või tollid või kuidas me paneme peale. noh, topelttollid veel räägitakse meil ju olemas. siis see sanktsioon ja toll ja
ja automaksud ja kõik need paneme juurde, need on kõik ju sanktsioonid endale, et ma ei tea, auto jääks nurka seisma ja lõpuks leiba ei saaks kätte, ei saia, mitte midagi. Kus see raha tuleb, kus see palk tuleb? Palk ju tuleb tavaliselt ju vajalikust tehtavast tööst. Ehitajad ehitavad, näed, et objekt sai valmis. Praegu on veel ka huvitav, noh, kõik on igal pool, peab näitama pädevust ja selliseid asju tõestama. Et oled ikka õige seade. Vot sellest on. Ennem oli jutt, et pead tõestama, et sa ei ole kaamel, oli selline välja, aga nüüd, et sa ei ole seade. Seadmeohutusseaduse järgi biorobot või oled päris robot. Unustame ära, et see robot oli töö vene keeles, aga see tuli tšehhi kirjanikult, tuli vist see sõna. Nii et lähme edasi, mis meil on. Ja need inimesed on ikka küsinud ja ma kogu aeg kõigile räägin sellist asja, nad vaatavad, et hullumeelsega räägib või tehnokraat ei ole ikka õige. Mõtlemise kallid ajurastid on sassis, näed. Ja mul on küsitud ja kas suurriigid on ikka omavahel kurjas sõjas või teevad lihtsalt üksteisega koostööd ja väikeriigid aitavad neid oma suusooja jutuga. Noh, see on selline lihtne arvamus. Aga ja selle tõestuseks näed, teeme lahti selle VNN, World Nuclear News lehekülje ja näeme, mis toimub. Näete, pildi peal on siin hästi näha, et tõstetakse tuumareaktor Hiinas. Esimene sapp, muidu on Ameerika oma Westinghouseni tehtud tuumareaktor, aga koos hiinlastega tööd, siis hiinlane on oma C-tähe ette pannud, China AP reaktor 1000. Ja teine on kohe kõrval, tal on juba see vundament kõik paigas, tõstetakse sisse. Esimene reaktor. Nii et mõtelge ise, kui ameeriklane praegu tõstis tollimaksud üles, pani sinna Hiinale igale poole, ütleb, ta on sõjas majandus. Kuidas nad neid reaktoreid siis koos töötavad? Ja kui see reaktor tuleb Westinghouseni Ameerika oma, siis tuumakütust hakkab ta kogu aeg küsima ameeriklaste käest. Kui oleks pannud veel venelane, siis ta oleks Vene omasi pannud. Noh, neid teeb ära. Ja vahe on nendel tuumakütuste pakkidel on, ameeriklastel nendel on 4-kandiline pakk tehtud, aga venelasel on 6-kandiline. Ja 6-kandilised, vaata, kui mõtlete, et topite sinna ümmargusse põhja, nad mahuvad paremini 6 kanti, kui ta pidi läheb, aga 4-kandilist pead kogu aeg sättima, et ta ei läheks nurgaga vasta, ei riivaks, läheb ära. See püssipadrun on ka peaaegu 6-kandiline, ta on ümmargune. 6 kanti annab juba peaaegu ümmarguse välja. Ja näete, siin teevad koostööd. Ja vaatame teise pära, kust on, et kui ongi provintsist esimene plokk, see on värske uudis, päris eelmine, noh, siin paar päeva tagasi on, leiate üles selle. Ja näete, siin on nüüd koostöö Yangi, ma ei oska lugeda ka neid tuumajaama ehitusel. Esimese 2, näete, 1250 megavatt reaktor, see on nüüd soojus ja kõik kokku, 1000 reaktori Westinghouse ja AP on ameeriklastel. See tähtsam, nad on kõik ära, lihtsalt märgistavad ära, et ta on koostöö nendega, lihtsalt hiinlastega. Ja näete, asukoha kiideti 2022. aastal septembris ära ja plokkide kaevetööd algasid samal kuul kohe, 2022 septembris. Ja esimene betooni valamine esimese ploki aluse jaoks algas, näete, 2023 aprillis. Septembrist aprillini on mitu kuud, on 6 kuud või? Ja teise aluse valamine algas 2024. aasta septembris. Näete, ja nüüd peab see valmis saama ja käiku minema see samane esimene plokk 2028. aastal. Ja näete, mis see näitab, mis see on, 6 aastat. Ja 6 aastat ehitati ka Loviisa esimest, kui ma olin Kroonus 1977.
ajati 9. mail hommikul vara üles, midagi on häirega, et Kekkonen ja mis see oli, see Brežnev avasid siis koos selle tuumareaktori ja see sai siin aasta või kaks tagasi 30 aastat elupikendust. noh, kas ma nii kaua pean vastu, aga nad töötab sellel ajal edasi ja ka 6 aastaga, aga meil siin kõrval, mis tehti Olkiluoto 17 aastat, aeg-ajalt on ta rikkis ja tehnokraadina ütlen, mille pärast, sellepärast on nii pikk aeg, ligi pool, noh, üks põlvkond peaaegu, noh, 17-aastane, 18-aastaselt võib ju valima minna, aga meie võime juba varem vist minna, ma ei mäleta ka meie poliitilist olukorda. ja see on pikk aeg, et ehitad ühte sõlme, teine jõuab rooste minna ja siis kui hakkad roostes vahetama, siis läheb see jälle rooste ja nii edasi ja nii edasi. nii et saab 6 aastaga ka valmis ehitada, kui vajadust on, aga projekteerimine, see, kui on mudel olemas juba esine ära, ega siis Fordi ja Opeli autod kogu aeg ei mõelda välja, mõeldakse ainult ta välimust natukene, aga sisu 4 ratast on tal ikka all, tagavararatas on ka ja mootor ka peal ja no vot, saate ise mõelda, et mis siin on ja nüüd küsige ära Hiina ja USA. Nad on suured vaenlased või teevad koostööd. Samamoodi tehakse ära, küll varsti tuleb uudiseid, et jälle Saksamaa ja võib-olla idanaaber teevad tööd suurfirmad, mitte ei tee riigid tööd. Vot selles on asi ja kelle alla need firmad, kus see peakontor on, siis loetaksegi, et see on selle maa firma. Nii nagu see Nord Stream 2 oli nagu 5 firma oma, kõik prantslased, Shellid ja kõik sees. Praegu ta seisab. Olkilo või see Hanikivi seisab. Ma olen seda rääkinud ja vaadake, Maru ehitas kõik olmehooned kõrvale, ainult reaktor kõrval, seda ei võetud ära. Ja küll see läheb ka käima, kui praegu need suurmehed omavahel vestlevad, Ameerika ja Venemaa, et koostöö läheb käima, siis nendel on ju kütus oluline. Tuumakütus on juba kohe, tabletid on sama suured, need pelletid, samas mõõdus. Et kui on ühel jääb puudu, ta saab kiiresti tellida see juurde ja seisatavad, jahutavad natukene seda reaktori põhja. Lasevad vee välja, vahetavad need pakid ära ja uuesti vesi peale ja laseb vee keema ja keev vesi peab seda generaatorit ringi. Kuuma vee või aurugeneraator ja teeb elektrit. Nii ja mis siis läheme edasi, veel on meil siin. Hakkan nagu lõpetama sellest ära, need on küsitud ja võtsin siit korraliku kunstniku Priit Pärna joonistuse, vaadake, kas see annab meie kohta hea info. Et varem olime targad eestlased, nüüd oleme targad kilplased, vajame rohkem tuult ja päikest. Parem oleks ikka tuul, et oleks kogu aeg tuuletõmblus ja päikesepiste, rohkem meil vaja ei ole. Ja näete, kuidas siin kilplased on, korsten on siin üleval, ta on kokku laotud, lipp on ülevast, CO2, see on ära võetud, sest suits ei tule sealt ära, korsten on ära ja katus on vihmavarjend tagurpidi. Mitte ei jookse ära, vesi jookseb sisse ja lõpuks läheb. No, ja kui on ja ta on raamatust võetud, et loete ja vaatate pilte, ma ei hakka rääkima, vaadake, kui palju on see rahva hulk all, näitab, kui palju meil on seal valitsuse või neid Riigikogu liikmeid, need arutavad, kuda ja mida teha. Noh, on nii palju. Aga Andres, see pilt on ju täies kooskõlas rohepöördega. No on ju, see on ju, näete, all kirjutab ju kilplased globaliseeruvad. ja rohepöördega ka globaliseerume. Noh, globaalseks muutume, suureks rohejalajäljeks. No, selle poolt, nagu mina praegu lõpetaks. Aga nüüd, vaata, siin on öeldud, et vajame rohkem tuult ja päikest ja paljudes
Eesti piirkondades ongi siiski nagu ehitatudki varustus sellele üles. Ja kui siis selgub, et ei piisa nagu, siis on mure majas. Mina lugesin, see oli nüüd 6. märtsil 2025 Maalehes oli selline uudis, kus üks Viljandimaal elav noor pere, tema kurdab, et tal on ainult päikesepaneelidesse varustus ja vahel ei ole voolu ja kui ta tahab nagu voolu panna, siis selle voolu taastamine seal majas maksab väga korraliku summa. Ma mäletan, et sellest ja vot seesama elektrita elu talus on ju muidugi palju inimesi, kes tahavad hästi ökomoodi elada ja nende meelest see on hästi romantiline, kui ei ole talus voolu või kuskil onnis, kus nad elavad. aga see võib olla romantiline võib-olla nädal aega või siis, kui sa oled kuskil paastulaagris või ellujäämiskursustel, aga kui sa pead nagu pidevalt seal olema, siis see võib kuidagi üksluiseks minna ja see pere seal elektrita talus, tema muutus ka kuidagi kärsituks ja siis ta läks kurdis ajakirjandusele seda, nii et inimesed, lugege lähemalt siis Maalehest 6. märtsist 2025, kuidas sellel perel läks, aga teatud vihje on see, et tegemist on Kabelimäe taluga ja võib-olla, et need, kes tegid sellised sanktsioonid, tahtsidki panna sellistele inimestele kabelimatsu. Kas see niimoodi on või mitte, seda otsustavad meie vaatajad. Kirjutage aadressil info@uudistekeskus.ee, kas see oletus on õige. Aga mina olen mõelnud seda, et miks tahetakse, et inimestel oleks nagu vähem elektrit ja siin on ka, eks ole, kirjutatud, et talvel istumegi küünlavalgel. Aga mitte ainult talvel, vaid ütleme ka muul aastaajal on hea, kui pimedal ajal ei ole väljas valgusreostust. Ja siis ma avastasin, et väga tõenäoliselt meil on hästi haritud valitsus ja nad on lugenud üht minu tõlgitud raamatut. See on raamat, mille nimi on Valmid, pealkiri on Valmid, selle kirjutas üks Eesti sõbralik Tšehhi kirjandusklassik Jiří Žáček ja mina tõlkisin selle ära. 2016. aastal ilmus kirjastus Maatriks andis selle välja ja mulle olid tõhusaks abiks Harri Raudvere ja Iivi Saajadova. Ja seal Valmides on üks valm, mille läbilugemise järel ma uuesti veendusin, et ilmselt Eesti juhtkond on seda lugenud. Sellepärast, et seal on juttu sellest, miks ei ole hea, kui on pimedal ajal valge ja seal selle valmi pealkiri on, ma võtan ette ja loen, selle valmi pealkiri on Jaani Mardika lugu Babinski moodi. No inimestel tekib küsimus, et kes see Babinski on ja siin on siis vastus näha. See on Tšehhi kõigi aegade kõige kuulsam röövel. Elas siis 18. sajandi lõpust kuni 19. sajandi viimase veerandini ja ta on sama menukas tšehhidel nagu meie Rumu-Jüri. Temast on tšehhidel tehtud igasugu palju laule ja jutte ja uurimusi ja siin on ka näha, vasakul on üks ajaloolane kirjutanud temast raamatu, on pannud sinna tema noorpõlvepildi, keskel ja paremal on siis tema nagu vanuigi tehtud pilt, aga ta oli ikka väga lugupeetud ja tuntud inimene. Ja nüüd, et te saaks paremini aru, mida ma mõtlen, ma loen selle ette, nii et seda tahtsin veel öelda, et väga vahvad pildid, sinna tegi Aldo Roomere, tema tegi ka selle pildi, mis oli, Jaani Mardika loo pilt, seesama pilt ja see läkski sellepärast õigusega ka raamatu esikaanele ja nüüd ma loen selle ette, pange hästi tähele, sest siit saate teada vastuse. Seda saab teada ka see Viljandimaa pere, miks siis temal nagu seal talus elektrit ei ole. Ma loen ette. Pealkiri on Jaani Mardika lugu Babinski moodi. Päike oli kohe-kohe loojumas ja Jaani Mardikad virgusid. Jaani Mardikas Jaanike pidi täna esimest korda helendavana lendama ja kõigil oli selle üle hea meel. Emal, isal, Janinkal, ristiisal, ristiemal ja lepatriinul. Niisiis lennatigi, ristiisa vasakul, isa paremal ja Jaanike keskel. Metsas nägid nad metsavahti. Issi, miks metsavahti maga? Temagi peab valvama. Aga mida siis? Seda metsa siin, et inimesed seda ära ei varastaks. Aga issi, kas inimesed varastavad? Jah, ega tunne kuuldavasti mitte millestki rõõmu. Ja jaanimardikad lendasid linna poole, liikudes ühest aiast teise, kuni jõudsid väljakule. Istusid seal veemahutile puhkama. Ja Jaanike märkas,
et seal seisab keegi ja toetub seljaga vastu posti. Vööl oli seisjal suur sarv ja käes pikk piik. Issi, näe, seal seisab keegi. See on öövaht. Öövaht, mis ta siin teeb? Peab vahti. Jälgib, et vargad ei murraks majadesse sisse ega varastaks inimesi paljaks. Kas näed, milline piik tal on? See ongi varaste vastu. Nii et linnaski varastatakse. Kuuldavasti vägagi innukalt, kui vähegi saadakse. Aga mina neile valgust ei näitaks. Aga Jaanike, kui issand jumal tahab, et me neile valgust näitaks, siis peame seda ka tegema, varastagu nad või mitte. Ja mardikad tõusid seejärel uuesti lendu ja näitasid valgust. Ning kuna nähtavus oli hea, siis vargad varastasid, kuni olid kõik ära varastanud. Metsavahi püssi, öövahi sarve ja oda, veemahuti ja kiriku ning aias asunud kena maja, metsa ja linna ja viimaks ka Jaanikese laternakese. Ja kui polnud enam midagi varastada, siis lõid vargad üksteisele patsi ja andsid musi, läksid laiali ning magasid, muudkui magasid. Ja uni oli neil hea.